Maqaasinneqartup Hongkongimiup Yat Wu-Xiongip nassaarineqarnissaanut ilaqutaasut suli neriuuteqarput. Namminneerlutik piumassutsiminnik inunnik katersinnikuupput taavalu taakkua maannakkut nunat tungaanut tappavani ujaasipput. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Maqaasinneqartumut Yat Wu-Xiongimut ilaqutaasut suli neriuuteqarput. Maqaasinneqartup Sisimiuniit Kangerlussuarmut pisutsilluni periarfeerunneqartup politiinit ujaarineqarnera ippassaq unitsinneqarpoq. Sulili ujaasisoqarpoq. Tassa ilaqutaasut piumassutsiminnillu ikiuuttut Sisimiut Kangerlussuullu akornanni maannakkorpiaq ujaasipput. Naak qeqqani politiit paasitissaasinnaasut tamaasa paasiniareeraat qulimiguulimmillu ujaasinissaq tunngavissaarutereeraluartoq ilaqutaasut ujaasiartorlutik Sisimiunut tikissimapput. Namminneerlutik piumassutsiminnik inunnik katersinnikuupput taavalu taakkua maannakkut nunat tungaanut tappavani ujaasipput. Uani aamma erseqqissaatigissavara suli ujaasinermi ataqatigiissaarineq taanna uagut akisussaaffigatsigu taamaattumik malinnaaviginiarsarivugut qanorpiaq ingerlanersut. Ukioq manna avaleraasartoorniarneq siornarnit ajunnginneroqaaq. Pisassalli tamakkerlugit aalisarneqarunnanngillat. Tamanna Kalaallit Nunaata Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfimmi Piatou Meinhard Jakobsenip oqaatigaa. Ukiumut katillugit pisassanit 85.000 tonsiusunit katillugit 14.204 tonsit pisarineqartut kisitsisit kingulliit takutippaat. Siorna ullormi tassani taamaallaat 9.000 tonsit pisarineqarput. 2014-imili pisaqarnerpaaffiusumi rekordini suli inorneqarpoq. Taamaalinerani ukioq manna pisat marloriaataapput. Taamaattumik ukioq manna pisassat tamakkerlugit pisarineqarnavianngitsut Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup nalilerpaa. Manna tikillugu angallatit 18-it avaleraasartoorniarput, nunatsinni qulit, Islandimi sisamat, Savalimmiuni pingasut kiisalu ataaseq Ruslandimi kisiartaalluni. Godmorgen. Folketingimi ilaasortap Aleqa Hammondip Siumullu Christiansborgimi allattoqarfiani pisortap Kenneth Rasmussenip akornanni isumaqatigiinnginneq soraarsitsinermik kinguneqarpoq. Christiansborgimi qaammatini qulingiluangajanni suleqatigeereersullu tamanna pivoq. KNR-ip paasisai naapertorlugit partiip allaffiani suleqatigiinnermik ajornartorsiuteqartoqarpoq. Aleqa Hammond upernaaq Arctic Winter Gamesertoqarnerata nalaani pisortatigoortumik qaaqqusaalluni Nuummut angalasimanera ajornartorsiutaasut ilagaat. Kenneth Rasmussen isumaqarsimavoq sulinerminut atatillugu angalaqataanissaminik qinnuigineqarsimalluni. Aleqa Hammondili isumaqarpoq Kenneth Rasmussen sulinngiffeqarluni angalasoq. Ukioq manna kapisilitassat siornamut naleqqiullugit ikinnerupput. Ukioq manna kapisilitassat 32 tonsiupput, siornarnit 13 tonsinik ikinnerullutik. Aggustip 15-ianiit oktoberip 30-ata tungaanut kapisilinniartoqarsinnaalissaaq, pisassalli siusinnerusukkut anguneqarpata kapisilinniarneq matuneqassaaq. Qaqqat Ilulissallu avatangiiseralugit Kujataani puilasoq kissartoq kinisimaarfigissallugu nuannarineqartaqaaq. Uunartoq Kujataamiuniit takornarianiit nunattalu sinneraniit aasaanerani ornigarneqarluartaqigami inunnik naapitassaqartuaannartarpoq. Qanoruumiit aamma ikisimaarfigiartulaarparput. Tatsip anginngitsup killeralaannguani atisaajartarfimmiit Uunartoq ikiffigeriaannaavoq. Tassa pinngisamik tikinniarsarisarpara iluarisarnermik kinittarnera maani. Jamen, det synes jeg er rigtig lækkert. Tatsimit morsussinnaalluni pikkunaqaaq, immami tamanna ajornalaarami. Timerput salikkusulluta taavalu aamma ininni allanik takerusulluta. Meerartaullu aamma nuannisartinnissaat pinerullugu. Aamma maaniilli nuannertaqiga. Uunartoq Qaqortumiit kilometerit 64-it Alluitsupaaniillu kilometerit 14-it angallammik erninneqarsinnaavoq. Aasaaneranilu ornigarneqarluartaqaaq. 2 timer maaniippugut, immaqa inuit 20 missaani maaniittaqeersimasut. Det er min fjerde dag. Ullut qulit Kalaallit Nunaanniinnissanni ullut sisamat ingerlareersimalerput. Angaltertinik inersimasut sisamaapput meeqqallu sisamat. Uunartoq 38 graadinik kissassuseqarpoq, tassa inuup kissassusaaniit gradimik ataatsimik kissarnerulluni. Amerlasuutinut assigiinngitsunut iluaqutaasinnaanera katsorsaataasinnaaneralu misilittagaqarfigineqarpoq. Eksemeqartunut sapigalinnut tassa taama tusaamavara iluaqutaasartut aminut tamakku tamaasa. Kangerluup illuatungaani Ammassivimmiit Uunartoq ornillugu kilometerit 30 missaannik ungasissuseqaraluartoq ilaqutariit Ammassivimmiut aasaq manna pingajussaa Uunartumiipput. Kisianni aamma aggerfimmi inuit amerlasoorsuunnginnatta. Taava inuit allat kammalaatigut maaniittut naapilluarsinnaasaratsigu. Uunartoq aasaanerani takornariarusunneqartartorujussuuvoq, soorlu tunutsinni takusinnaavasi Nuummiit aasaanerani sulinngiffeqarlutik angalasut ilaqutariit massakkut Uunartumeerujoorput. Tatsimilu kissalaartumi nalunnguareerluni qaqineq qiiaminarsinnaasarpoq. Tassa soorunalimi nillertorpoq qaqeqqaaraangat. Kisianni aliikkutaavoq. Nuannerunavippoq. Tatsip kissalaartup takoriikkatta saniatigut aamma allamik mikinerusumik kissalaartumik nalunnguarfissaqarpoq. Naak aassunnitsunik saassussisoqaqattaaraluartoq Tysklandip kansleriata Angela Merkelip qimaasunut naalakkersueriaatsini aalajangiusimaannarpaa. Sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerani saassussinerit ilungersunartut pingasut pipput. Qimaasunut naalakkersueriaatsimini allanut naleqqiullugu ammasuunermini Angela Merkel ilisarisimaneqarpoq. Naak saassussisoqaqattaaraluartoq Tysklandip qimaasorpassuit nunasiaaniartorpassuillu ukiuni tulliuttuni suli aqussinnaagai Angela Merkel isumaqarpoq. Isumannaallisaanerilli sukaterneqassasoq neriorsuivoq. Peqqarniisaarniat ingerlaannaq takuneqarsinnaaniassammata nakkutiginninneq nakkutilliinerlu nukittorsarneqassapput. Das oberste Gebot, was gilt, ist, dass Isumannaallisaaneq amigaateqartoq paasigaangatsigu qisuariartarnissarput pingaarnertut pisussaaffigaarput, soorlu manna tikillugu taamaaliortartugut. Sapinngisarput tamaat atorlugu naalagaaffitta inatsiseqarfiusup kiffaanngissuseqarfiusullu isumannaatsuunissaa anguniarparput. Syriami naalakkersuisut illersortigisaallu Syriamut illoqarfiannik Aleppomik unguseqquinnaaqqullugit Frankrigip tuluillu naalagaaffeqatigiiffiata nunanut allanut ministeriisa kaammattuutigaat. Ungusinermi inuit 300.000-it tigusaaqqapput. Aqqusinernik pingaarnernik matoorinerup kingorna nerisassanik amigaateqartoqalerpoq. Akersuukkunnaarnissaq nutaanillu naalakkersuisoqalissasoq ministerit kaammattuutigaat. Ruslandip Syriamut sunniuteqarnissaminut kaammattorneqarpoq. Præsident Obamap unnuaq tullerilersinnaasaminut Hillary Clintonimut suliassat ingerlateqqippai. Ilutigitillugu Donald Trump USA-mik tujorminarpallaartumik oqaatiginninnerarlugu unnerluppaa. I see engineers inventing stuff, doctors coming up with new cures. Ingeniørit nutaanik isumassarsisartut, nakorsat katsorsaariaatsinik nutaanik nassaartartut isigaakka. Kinguaarinni inuusuttut nukissaqarluartut, nutaanillu isumassarsiortut, pioreersunit akimmissaarneqanngitsut, taamaareertussaagaluit tigussallugit piareersimasut isigaakka. Siullermillu aamma Amerikamiut partiinit tamaneersut isigaakka tamarmik assigiinngitsunik tunuliaquteqartut, upperisarsiortut tamarmiusut, upperigaat, peqatigiilluta nukittunerusut, qernertut, qaqortut, latinut, Asiamiut, Amerikap inoqqaavi, inuusuttut, utoqqaat, suiaqatiminngoortut, heterot, angutit, arnat, innarluutillit, kikkut tamarmik erfalasumut taassumunnga ilumoortuinerminnik suaartaateqartut, nunamut taassumunnga sapiitsumut angisuumut asasatsinnut. Tassaavoq taanna Amerika uanga nalunngisara. Uanilu qineqqusaarnermi qineqqusaartoq ataasiinnaavoq taamatut siunissaqarnermik upperinnittumik. Aammalu inuunermini tunniusimalluni sulissutigisaminik anaanaasoq aanaasorlu qitornatta ingerlalluarnissaanut sumilluunniit iliuuseqarsinnaasoq siuttuusoq aporfissat piiarnissaannut qilaallu igalaaminiusut asoorternissaannut piviusumik pilersaaruteqartoq aammalu Amerikamiunut immikkut ataasiakkaanut periarfissanik pitsaanerusunik pilersitsiniartoq. USA præsidentissaattut tulliusoq Hillary Clinton. American, the next president of the United States, Hillary Clinton. Taamaalilluta aqagu misilassaq naggasiutigissavarput. Qaanaami seqinnissaaq arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarluni. Upernavimmi Qeqertarsuarmilu seqinnissaaq nuigisarsinnaassalluni putsertarsinnaassaaq. Arfineq-marluk 14-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani seqinnissaaq putsertarsinnaassallunilu 10 18-illu akornanni kiassangatinneqarpoq putsernerani pingasuni kiassangatinneqarluni. Kujataani seqinnissaaq kujasikanngisammik anorsaassalluni. Arfineq-pingasut 16-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnissaaq piffissalli ilaanni putsertarsinnaassalluni. Ittoqqortoormiini avannamik sakkortuumik anorsarissaaq arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu tallimanngornermi tutsiuteqqikkumaarpugut, unnassiorluarisi.